मेनकाना लेंबीगी मखों कोलदुना हाइजरए मेडम एबु मुक्ति ngakpiyo नुमित अदुदा सर तुमपोकी मराल अमत लेखिदे पुमनमक अइना लनबा ngakतने अइना वखल थेनबी ओइरुबना सना लुपा अरंग अरक्तम यौरुबना मिगी नुपी अंगांग लेरबा नुपा अमबु अइगी ओइगे थौरांग लोरे ngasiदी मेडमना अइंगोंदा पिनिंगबदंदी पीबदा अइ हराव हराव यागने अइसे हिंगबदा कानद्रबा बिसक अमने मेडमना अइगी ngakpifam thokpa iralse अमुक्तदी ngakpiyo नुमित अदुगी थौदोक्तो सर तुमपोकी मराल अमत लेखिदे सरगा अइगी मरक्ता करिगुम्बा मरी अमत सुलेनखिदे पुमनमक अइना सिनखिबा प्लान ngakतने नुमित अदुदा सर तुमपोना अइगी हक्चांग फाउसोखिदबने सरदा मेडमना लाना लौबिरेबदो लौबिगनु महौसागुम सरगी पुंसीदा अमुक हलक्तुना नुंसी चानना लेमिनबदो अइ इमित असिना अमुक्तंग येंगजगे मधु उरगा अइना लंजरुबा इरालसे कोक्चरे आइना खंजरगे अइना अमुकसु हाइजरे नुमितो सरगी मराल अमत लेखिदबने मेनकागी वाहाइसिंगदु तारगा लेंबीदु तौफम खंगजदे मसादो थक थक निकलई मबुक्ता वाखल मवोन मवोन खनबा हौरई मतम अमदा लेंबीसु खंगकिदबा नत्ते महाकी मपुरोइबना महाक अमा इचाउ चाउना लेरिङैदा कैदौङैदसु असिगुम्बा लेचसि चटलोइ हाइना पुमनमक फिबमना मतमना याखिदबगी खुदोंचाबा लौदुना युम अदुदगी तोंपोकपु मराल पिरमलगा लेंबीना युम अदुदगी खोंग थांदोलखिबनी अमुकसु मबुक्ता खलई करिगुम्बा मेनकाना हाइरिबा वादो थाजदुना मेनकाबु ngakpiba tarade mahak soidana mapuroibagi mayumda chatlasi hairакani karigumba chatlagana mahakna losinduna thamliba aronba wafam ase mapuroiba amade mane makuna soidana khangnarakani ai hauje kari tawgani karamba phirip lawgani matam amada aina thaudok adugi khudongchaba lawduna yum adudagi tholakkiba अदुमना ngasisu kari karamba upai tawduna leithoknaba hotnagani khanbada लेंबीदो वखल खनबदा अंगाउबिगा चप मानखरि लेबलिबा खोंफम अदुदै मची अमत लेंगदना अदुमक ओंगलगा लेरे इंदुना चंगसिलक्तुना लेंबीगी मसादु नोमलगा हाइरए इमागी बेमा महगना हाइरिबसे अचुंबा ngakतने नंगी दाचौ लांदबा असेंगबने हौजिक्ति अचुंबा खुदिमक खंगलबनिना युमदा हन्नबा तौरसे लेखा तादुना मांगलगदबा अइगी इचानुपासे नंगना युम अदुदा अमुक हलक्तुना अमुक्तदि कनबियो ममा अमा ओइना अइ इचागी अवाबदो येंगबा ngamtre ngasai makai tuminna leiramba birensu marak thatuna wangang lai ipagi be malembe namana hairibase nang amuktadi yaune ipa hoi lai ngai sida yumda hannaba tawrasi इचा तोंबबो मरा लेते हाइबसे हयिंग नुपी मचा सिना मिया मांगदा सिंगदोक हलसी हौजिकते पुमनमक हौख्रे पेंदबा निंगमदबा कया लेरसो काउथोकपा तमलसी युमदा हन्नबा तौरसी लेंबीदु खोंफम खंगदना ममा थाजदे यिंगलए थाजसु मचागी मौंग अदु खंगदबा नते अदुबु करिदे हाइरोनी तुमिन्ना लेबा नत्तना उपाय लेखिदे लेंबीदु ngaihak wakhal khallaba matung asauba amaga loinana menaka da onchilaga menaka gi mamaida khobakna setlawna tharae aduga menaka da mamit khana yenglaga hairakpani aigi punchi se sana bolo ha nangna sana ningba mongda sana biya bro nangna mafam asida laga oida padaba mayam ma haichilaga aina thajagani khanbra nangna mafam asida laibase ahal anisina nangwanda paisa kaya piduna why sing ado I want to hire no hayo nang paisa kaya pamge makoy na nangwanda piba paisa do dagi saruk chama helaga ay na mupigani induna lembi manem da hanna fawging dana lembi na amuk mena kada illa duna haire mafamase yam thuna thaduk tuna chakro maduna nangi aphaboy gani amuk han ay ngonda ay pirakano lembi ki wahay adu tabada
manem maku animak gyan mangbag chap manakri. Tanja duda Tompok su tabli thongga lomdagi changlai. Tompok changlakpa ubada mangol da leplamba lembi do makhada prapap kumthaduna Tompok ki mamang da phat lepsili. Lembi ki maung aduda Tompok to lembi da tingak yengduna leiri. Lembi na asawba amaga loinana mamit khani yenglaga haire. Dajawna tawribasi karino. Bam, aigi wasa amuktadi tako. Dajawgi karamba wano aina tadusa. Nangna ibu aduklana lawrido. Aisibu nangi karisu mari thoknadaba misak amaro. Dajabu pamnamak mangkraba miyamana kari wakhal khalamgani haibado dajawdi kemta khandraba male. Nangi khantaba ngamdraba wakhal aduna aibu mikup khuding lana uhanbane. Amuktang muna khantaduna yengu. Aise karamba mino haiduna. Ure khangle dajawgi saklon pubalong na mino kaya ama madumaknani. Ngasi ay na yumado thadukuna laklibado. Kay gino hanjin mapam asida laktuna aibu awaba pinabot na ribasa. Ay sibu dajaw na kayo'y nakhanbage. Dajaw na aigi punsisa kayo'y nakhanbay no. Mapam asida matong maram khangdaba miyama puduna laklibasa. Mahak na panay ngon haijarabasu ay na magiwada thajagadaw nate. Mapam asa thadukuna yam thana chakro. Aduga aiga dajawga haujikte karigumba mari amata lainate. Chakro mapam ase thadukuna aigi mangda launa minok puba minok to amok hana ulano. Ay makhatana dajawgi punchiga hengminaba pamdiye. Lembigi chinbaldagi tholakpa wahai adu taraba matung Tompok awaba pumba phajinduna minok puba sakpham amaga loinana lembide yenglaga haire. Bab aisu khangi nangna ibu thajaba sukngamlo haibase. Nangna hauzik pamlibase aina sangsara se thadukuna chatkibadu natra. Nangi apamba khudingmak aina thungankane. Nangna uningdraba saktamasa amuk hana ulara. Masi natana ainganda choice amata leitre. Nangi ningba thungnabagidamak mikup asida mafam asimaktada aigi thawaise thagane. Si hairaduna mabukta yeptuna leiriba revolver adu phatchatto aduna laibak mapa chapchana thamladuna panglamba mamit adu tapna usili. Aduga amuk makhatara e. Nang aigi thawai yaudra bhakjang asiuraga peloko. Ai nangi nuksi maitakse khangduna leigadaw saruk sikhibana saruk chama hena pai. Tompoki mataw aduda lembido pakhatpai kaiboi wangangbaga amata thoktrei. Tuminna lonthoktabi nungi murti amagom chap yungna leptuna leiri. Tawnariba mataw aduda Tompoki mama mapa animak sumangda chentharakduna machanupagi makutai revolver adu munge hek tawbaga Tompokna masa mathanta kapsinjei. Tompok tu longna leibak makhad haithaki. Tompokki phibam aduda lembigi machindagi ahuba khonjelda dajaw haina khanglaw lawrei. Lembina lawbagi khonjel aduda mafam adu sinba thungna pumnin ninduna leiri. Sor thabet honduna hiplambadagi phuk awgatli. Lembina lawrakpagi khonjel adu tabada mama thajadu lembigi kada khonglei yangna jengsilei. Ibema namu gyan tabro gyan tana mukta phamuse. Phamung nakanda leiriba table adugi mathakta leiriba ising yawba bottle adu lamaga bottle adu makhum hangdoktuna ising adu machanupida pithae. Lembi su ising du khara thaaga makhut aduna bottle adu inthoklei. Kaidore adu kanna lawridu ba. Lembi du ka sinba thongna koilei leina yengi. Ka aduda mama khaktamak leiramba aduda haujikta gyan tarakli. Machinda tapna soli. Haujikidu mang oire ko. Nang butum tharurabo. Ima ai ngayak tum tharuri. Namangda kari nataba urino ne adu kanna lawridu ba. Ningtham thasida namai namit kadu homangno pumlut lupi ima dai thokpigese.
सी हाइरदुना लेंबी की ममाइदा कारिबा हुमांग मरिक अदो इलिबा फी मची मता सिलदुना लेंबी की ममाइदा कारिबा हुमांग मरिक सिंग अदो तैथोक पिरमी ममा थाजदे यिंगलगा हाइरकपनी इमा हौजिक ngahaktang tumbaduda mangyam nungairamde ayam pakale karigumba mangaduna asengbo oirati nacha hinglubagi kanatre da chaudo ay mangda lembina wa haiba loichingai thajana marak phattalaga khomlai mangi wabu makku mangaduni aina haidro numidang wairam sida tumsin ganona nasaga ngamje pakhan khanjin baini केमता खालुनु सी इसा सिदे नेहा ज्ञान तन फमलगा लेरो इमासु नुमिदांगी चाक थोंगनबा तौरुखिगे अंगांगदो आइकादा तुमहौबनी नेहा गेंगबिरु लो सी हाइरे मगा थाजदु लेंबिगे कादगी थोख्री ममा थोख्रबा मतुंग लेंबिदो फमुंगदे तपना कुमथादुना नाकंदा चार्ज तौदुना लेरिबा मोबाइल दु सत्तोगा ता पाइखले अदुगा स्क्रीन लॉक तो हांगलगा गैलरी द चंगलगा तोंपोका मखोय अनिगी लुहोंबगी नुमिता नमखिबा फोटो सिंग अदो अममम तो ओइना मथंग मथंग येंगजै फोटो सिंग अदु येंगलगा लेंबिगी मिटलु अनिदगी हौनरुबा लैतना मिटलु पिरांग महक्सो तपना तपना सिंथारकलिबा मिटलु पिरांग अदो मोबाइल की स्क्रीन अदुदा तप तप ताई मखुट अदुना पिरांग सिंग अदो अमुक तपना तैथोकजै ngayhak photo sing adu yengladuna ka adudagi tholakpani limbi na tholakpa matamda mayai kada mane maku tompok amadi menaka makhoi pulap mama thajaga wari sanna leirami limbi di mayam pulap phamlambadu urubadai amuka henna ngakri magi mangda uramliba adumna thokadra haina masa mathanta pakhatjai limbi tholakpa ubada menaka du phamlambadai lembi ki manakta prap prap changsili menaka na magi manakta changsilakpaduda lembi ri sauningbana mai haurabani adubu asauba du menaka da uthok amde walan amata ngangdaba makai mamit adu araiba makai lauthoaga menaka da yinglai menaka makhut ani du lonaraga hairakpani medam da ayamna lankre sarga medam ga gi marakta sambal oige khalubana ngasigi fibam ase yaukibane apangbi aibu amukta tingak piyo lembi pakum amata pidaba makai lepliba khongpham adudagi machi amata lengdana adumak leptuna leiri menakana amuk makhatara e ngasi aina medam gi yumda lakchari basa aina tawjaruba iral singa do ngakpiu haijege lakpane aina maram oiraga medam na sar tumpokpu lana okibane sar tumpokte landaba sengbane aina hairibasa amuktadi thajabiyo tominna leramba lembi do handak mukti khumlai haujikte madugi matam henkre thokiba thauduk adugi matangda ai makhatana kanagumba mataga wari mata sanaba pamtre medam aigi wase amukta loi faudi tabiyo wari singse khangdabana sarda medam na lana uribane wari singa do ngasidi ai medam da amata chithadana lijage aina makhata naba wari sanaba pamre hairedana yare mafam sidagi khara thuna chatkro menaka do leplambadai git launa phamthaduna lembigi makhong koladuna hairei madam please aigi wasta loiba phawdang ni tabiyo namit aduda sar tompoki maral amata lekhide pumnamak aina lanba ngangtane aina wakhal thenbi oirubana sana lupa arang araktam heurubana migi nupi angang leirba nupa mabu aigi weke thaurang lure namit aduda sar tompokbu namdana hidak pithakibane sarna thakiba hidak aduda pangthana hidak yan sintuna sarbu aigi oinaba sinki namit aduda sarga aikhoi anigi marakta ayenba mari amata leina kide ngasidi
मैडम ने इंगोंद पीनिंग दंडी पीबदा आई हराव हराव यागनी ऐसे हिंबदा कानद्रब मिसक अमनी मैडम ना आईगी ngakpifam thoktraba iralse amukta dingakpiyo numit adugi thaudoto sartompokki maral amata leikide aina amukasu haijari saraga aigigi marakta karigumba mari amata su leidekide pumnamak aina sinkiba plan ngaktane numit aduda sartompokna aigi hakchang phau sokidabane sarda madam na lana lobiribido lobigano mausagum sargi punsida amuk halagtuna nungsi chanana leminabado aigi mit achina amuk tangdi yengjage madu uraga aina langjaruba iralse kokjere aina kanjarage nomito sargi maral amata leikidabane si hairaduna menakado makol thokna kapai menaka gi wahai singadu taraba matung lembi gi thamoido amuk hena mi paiba poklai हौजिक ngahakki mamangda thokki mamagi mamangda hairamba adumaka chap manana hairakpadudade lembi de tawfam khangdana leire indu su jangsilaktuna lembi de hairakpani hairibu pumba achumba ngaktane namit aduda ichagi marar amata lekhidabani imawna waruramba pumnamak mekup asidege kaukthoklo aikhoina la ibase imaw bulawbra ibani ima hoila ingaisida yamda hanaba tawrasi lembi do ngayak tuminna lei wakal ngayak khallaba matung ima namo bukari hayo haibana namo gi thona pangal pumba ngasidi phajinduna thambikre lembi do kapai kapna makhada phamthaduna kapliba mena kabu chingkhatladuna mena kadu yinglaga hairei aishu nupine nupi oibik awabade nupi oibi khaktana khangpham thokpane nasana tawjaruba naralsing adugidamak hairabadi aina nangbu ngakpi pham thoktabane adubu ai adukhakna thamoi kanbe minuksi khangdaba misakti natte nakna da chawbu nangi oidaba yade haiduna khaliba wakhaldo aran banaiba matamduda khangkidrabasu ngasidi nahak nasagi asoibada nasana khangjarakba mikupta egi nakta lale haijaraba masidegi henba amamuk leiraroi ai nangoda karisu warobo leite adubu nangsimadi khangjilo karigumba matamda aigi oibasu yaroidaba posak amabu aigi oiki khakkhangana migi phajaba yum uraga kalakpasu poklona mina paisa paiba uraga nangi oigi haina khakkhaloidabane nupi aikhoigi punsi se yamna tonbane khongpham ama hek soikibada khongpham khuding tingkhangi tingkhang ngaktane ngasi nangi punsi da leiriba dakpham asimade nangna phana kokna bhotnarabasu ngasi gi samas asinade nangbu aranba mitingda atumak uduna leikrane nupadi nupane makhoiga akhoiga kaidongmeida sumanaba mitingda khak yengba yadabane nupa makhoidi khongpham jamarak soikhisana dakpham kaya sulaisana samas asinade karisu hainaroi masi khangna nupi oibe khoidi yam haisingna cheksina chatpatai matam pumnamak isagi jatbu cheksinbatana nupa oiba kayana aikhoiba ikai khumnaba utbigane lembigi thamoidagi amakpa leitana tholakpa wahaising adu taraga menakado lembigi mamangda ikaibana hangatna faw yengba ngamjade mahakna khalluba duga lembigi pukchel chawba matau aduna menakagi maphamda kawba ngamloidaba para amadi tambikhre mamau lembigi wahai adu tabada penjaraba makubirendu phamlambadagi hawgalaktuna lembigi manakta changsilaktun hairakpani imaugi pukchel ipana thagal aduni miyoi baikhoigi asengba masak haibasi mara leire khanglaba mi amabu hekta dandi pibagi mahutta mahakbu warning piduna gyan tanbase yamna maru oi ngakpi bahaiba wahai sidagi henba ama amuk leitabani masana yana mara leire jangjaraba mi amabu kaidonungdasu inthokpiba chumde hojikti ipa hoila ingai sida yumda hannaba tawrasi
ꯃꯀꯣꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯂꯦꯞꯂꯤꯕ ꯃꯃꯥ ꯊꯥꯖꯗ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ꯫ ꯊꯥꯖꯁꯨ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯑꯗꯨ ꯈꯪꯂꯗꯨꯅ ꯆꯠꯂꯣ ꯍꯥꯏꯕꯒꯨꯝ ꯃꯉꯛꯇꯨ ꯅꯣꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯏꯪꯒꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯈꯪꯂꯗꯨꯅ ꯂꯦꯝꯕꯤꯅ ꯇꯞꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯏꯃꯥ, ꯕꯕꯥ, ꯅꯆꯥ ꯌꯥꯝ ꯂꯥꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯃꯧꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯊꯦꯜꯂꯨꯕꯅ ꯏꯃꯥꯒ ꯕꯕꯥꯒꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯍꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤꯗꯃꯛ ꯑꯄꯪꯕꯤ ꯅꯃꯧꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇꯗꯤ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨꯀꯣ"꯫ ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯗꯨꯅ ꯃꯅꯦꯝꯒ ꯃꯀꯨꯒꯗ ꯈꯣꯏꯔꯝꯖꯩ꯫ ꯕꯤꯔꯦꯟꯅ, "ꯌꯥꯔꯦ ꯌꯥꯔꯦ, ꯏꯃꯧꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯂꯥꯟꯒꯅꯤ? ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯟꯅꯕ ꯋꯥꯠꯄꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯈꯪꯂꯕꯅꯤꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅꯗꯕ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯄꯨꯝꯕ ꯀꯥꯎꯊꯣꯛꯑꯁꯤꯀꯣ"꯫ "ꯍꯣꯏ ꯕꯕꯥ"꯫ "ꯏꯍꯦ, ꯑꯩꯗꯤ ꯏꯀꯥꯎ ꯀꯥꯎꯏꯅꯦ꯫ ꯏꯁꯨꯗꯨꯕꯨ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯂꯩꯈꯤꯒꯦ?" "ꯃꯃꯥ ꯍꯣꯏ ꯀꯥꯗ ꯇꯨꯝꯍꯧꯔꯤꯕꯅꯤ, ꯅꯃꯧ ꯍꯧꯗꯣꯛꯆꯔꯨꯈꯤꯒꯦ"꯫ ꯊꯥꯖꯅ ꯐꯠ ꯊꯠꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ "ꯇꯥꯗ ꯍꯣꯏꯒ ꯏꯅꯝꯃ ꯍꯣꯏꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯋꯥꯇꯥꯏ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯃꯨ, ꯏꯁꯨꯗꯣ ꯑꯩ ꯍꯧꯗꯣꯛꯄꯤꯔꯨꯔꯒꯦ"꯫ "ꯏꯃꯥ, ꯌꯥꯅꯤꯌꯦ, ꯑꯩ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯧꯗꯣꯛꯎꯔꯒꯦ"꯫ ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯗꯨꯅ ꯄꯟꯊꯕ ꯇꯧꯗꯅ ꯂꯦꯝꯕꯤꯗꯨ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯆꯪꯈꯤ꯫